Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yog txiv Yawg Zais Nplaj Ntuj Cuab, kuv yuav tuaj tha rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws thoob qab ntuj no. Kuv yuav hais lus thuaj pais, nej tib zoo mloog seb nej puas nkag siab na. Kuv yuav hais rau cov thaub Hmoob laus thiab cov niag poj me thaub, mus rau cov niag thaub Hmoob dag noj dag haus nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Ntawm no kuv yuav pib tus txiv nraug hauj sam qau qau. Txiv yawg nraug sam, kuv yuav tuaj rau koj tham na. Kuv ntsia koj mas koj yuav npam loj heev. Koj yog ib tug neeg uas ua hauj sam, luag tsuas cav tias hauj sam yog ib tug neeg dawb huv, ib tug neeg nrog poj niam tham, tham ncaj tham ncees, tsis muaj lub siab phem siab qias neeg siab txav, sib tshoob sib law. Tab sis kuv pom koj tus ntsej muag dev laus, ntsej muag dev xyob txiaj, ntsej muag dev uas hauj sam ruaj ntawm koj na, koj tseem yuav muab koj niam koj txiv phob, koj tseem yuav muab ntaus muab tua. Tsis tas li ntawd koj tseem dag cov niag pog me thaum Hmoob laus nyob rau lub teb chaws Amelikas no, es koj thiaj tau cov nyiaj no coj mus tshoob tis mos. Ua zoo yog npam ces koj kawg mob kas cees mob ej mob kis li vas na, mas kuv pom koj mas kuv pab koj txaj muag. Yog kuv paub lus Nplog zoo mas kuv yuav muab cov niag hauj sam qias neeg nyob teb chaws Nplog tim koj rhuav vim tias cov niag ntsej muag hauj sam thov khawv khaus qau tshoob pis laus pis pog laus na. Qhov no yog qhov kuv tuaj hais rau nej yog thaub hauj sam uas Hmoob vam choj muab tso tawm. Khaus qau tsis khaus qau xam maj dag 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 cov niag pog laus zoo li yus pog ntawd xa nyiaj rau yus, yus tseem ua rau cov pog laus no quaj tshaj pluag. Mas kuv hais li no rau koj na, ntsej muag khaus qau, ntsej muag hauj sam npam los npaj loj, koj hnov lawm koj cuab koj pob ntseg dev kom zoo na. Yog koj tshoob tau cov pog laus no yuav mus tshoob koj niam thiab tshoob koj pog xwb mas yog. Es kuv los ntsib koj li no xwb. Tom ntej no kuv yuav mus nrog cov niag pog me thaub tham, cov pog me thaub pog thaub uas nyob rau lub teb chaws Amelikas, Amelikas. Ntawm no kuv yuav tuaj nrog nej tham na, cov niag pog me thaub pim tsw nthiab pim qhuav pim ncig pim tsis muaj kua na. Nej tsis paub poob ntsej muag rau nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv cov xeeb luj xeeb las li cas. Laus li koj es twb yuav tos tuag tos mus nkag qhov hleb qhov ntxa cas ua cas tseem yuav khaus nej niag pim tsw lwj tsw kas ntawm koj twb ua tsis zoo nyob lawm pheej yuav mus tham cov nraug mos ab cov niag dab ntxaug dab tuag tshaib nyob Nplog teb thiab. Nej cov pog laus koj mas tsis txim txiaj li na, yus twb yog grandma grandpa lawm na, ua cas yuav xuab ua luaj li. Nej mus tim roob kaum, roob hav xas no es nej mus ua xas tau nyiaj ntau dhau es cov nyiaj ntawd los cuag dej ntws los yog nplooj xyoob nplooj ntoo poob los, nej thiaj muab nyiaj w txog 30, 40 phav, 50 60 70 80 phav mus pov rau lub teb chaws Nplog. Thaum yus zoo siab yus muab rau luag noj tag ces yus yuav quaj, yuav vwm vwm npab npab yuav mus hlawv xyab hlawv ntawv rau cov tub mos ab nyob teb chaws Nplog no. Qhov ntawd tsis tim lawv lauj, tim nej cov ntsej muag laus ntsej muag khaus pim, pim qhuav pim ncig no koj lauj. Es nej tseem mus foom lawv kom lawv npam lawv na, npam nej no, nej tshuav lawv nqi ne. Nej thiaj li mus khwv ciaj khwv tuag ces twb tsis txaus nej qhov pim ntsaws ib pluag ne, nej pheej yuav mus foom lawv tsi, nej yim hlawv xyab hlawv ntawv foom lawv ces lawv yim muab nyiaj ces nej yim npam xwb los mas. Tsis dhau tom ntej no ces nej cia li xa nyob California no ces tsis muaj khib li ho, nej khwv tsis tau li ho. Ces nej kawg pluag li xwb mas. Ces thaum no nej laus nej khwv tsis tau ces nej tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv tsis xav ntsia nej vim nej ua poob ntsej muag rau hais tias nej pog los nej niam tais los nej niam los tseem mus coj ib tug tub hluas mos mos ab tseem zoo li tus tub xeeb ntxwv xwb na coj tuaj ua txiv na. Pab nej poob ntsej muag ces yog ntsej muag laus ces yog pog laus pim qhuav pim ncig no nej na. Tso tseg thiab na, vim tias Peb cov uas ua YouTube no peb twb poob ntseg muag rau nej na. Yog nej tau nej cov nyiaj tau ntau li ko ces kuj coj mus pab nej cov tub ntxhais xeeb luj xeeb lam mus kawm doctor lawyer los kho peb Hmoob ne, es nej coj mus xwv coj mus rau txiv maum ab xwb. Nej puas paub tias xa nyiaj ntau npaum cas ces kuj txhaum cai rau lub teb chaws Amelikas na. Yog nej ua ntau na, tom ntej no ces yog cov tub hluas Hmoob tid twb yog cov zoo kawg na, cov tub hluas Hmoob Nplog na. Ces cov phem ces lawv mus nrhiav kab cees so rau nej xwb ces thaum no nej ces quaj ntsuag ntag los mas cov niag pog laus pog khib nyiab pog pim quav pim nti ntawm nej na. Luag nyob luag ib sab ntuj tim ub, yus nyob yus tim no. Ntiaj teb no qau tas cas, qau thiab pim tas cas nej pheej yuav xub mus rau sab tim ub na. Thov tso tseg thiab. Zaum no kuv hais me me no rau nej xwb, lwm zaus mam rov qab tuaj nrog nej tham dua cov niag pog laus pim laus pim tswv thiab niag pog mus nyuj laus kub lov kaus no tseem yuav mus noj zaub mos thiab tsam ua zoo ntsoom kab ntsig thiab uas zaub keg muab nej plab hnyuv ua nws lwj tag na. Kuv yuav los hais rau cov niag thaub laus, cov laus thaub laus uas kuv hnov ob peb zaj dab neeg uas lawv muab tso tso tawm ua cov tshais no na. Nej xav hais tias nej mus tsoob cov mos paum mos ab tim ub no yuav zoo zoo nej lub siab lub ntsws, nej nchuav nyiaj ntau npaum li cas mus, es txog thaum kawg lawv twb muab nej coj mus pov rau tom teb mus ua liaj ua teb zoo ib yam li Npis Monkey lub movie na. Nej cov thaub laus nej na, ua cas yog tias nej ua ntsiag to, txawm poob nyiaj npaum li cas los txhob tuaj qw qw saum YouTube ces peb tib neeg ntiaj teb tsis paub na. Nej ua ntawd tas nej poob nyiaj tas nej tseem kom cov neeg uas hais YouTuber no los cem cov neeg no thiab, tsis yog tim los tim nej caij ntsej muag thaub laus tsw nthiab ntawm nej, mob ko taw, mob ntshav siab ntshav qab zib, mob raum mob plawv ko twb tsis muaj zog ua pim ua paum lawm, pheej yuav mus thab thab, tseem yuav mus tuag qau tsa nqug nyob teb chaws Nplog no ces yus tseem hais kom cov kwv tij Hmoob ua YouTuber no mus cem los thiab. Tsis tsim txiaj na, nej cov niag dev Hmoob Meskas ntawm nej na. Thaum lub caij nej khwv tau nyiaj ntau cas nej tsis khwv khaws cov nyiaj cia. Tom ntej no muab tej niag teb xa no npes ces nej yuav muab cov nyiaj coj mus, nej tsis muaj nyiaj nej yuav ua li cas na? Nej zoo li cov poj niam Hmoob uas mas kev muab tsoob es qhov pim loj tawg tag es los txiag qau Hmoob ces txiag tsis zoo nyob li ntag ho ces nej ntsej muag thaub laus Hmoob. Tsuas pom hais tias niag yawg phaj ej ruam ntawd es tuaj tom qab no es mus ua teb xa es thiaj li tuag tau tib lub pim mos nyob Nplog teb na, quaj vwm loj vwm leg zoo li niag thaub ruam tiag li ho niag Jerry Thoj ruam na na. Ruam tsis tshaj ruam lawm na, txhob muab hu phaj ej hu niag thaub ruam awb vawb kaus npua xwb na. Peb puas tawm thiab no yog koj mus ua kam tas koj lub neej cov koj puas khwv tau na, niag phaj ej ruam tau loj. Yog tias koj hnov kuv cov lus no, koj mus dai cov dab tuag. Yus lwj yus liam ces poj niam muab yus kwv pov tseg ces pais thiaj raug cov niam mos ab muab koj coj mus xa dab, ces koj thiaj li quaj vwm loj vwm leg ntawd mas. Es kuv tsuas los ntsib nej cov niag ntsej muag Hmoob laus thiab cov pog laus phim npab.